Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Lendi le 2 Zanvye 2023. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, Biro Nasyonal Statistik in pibliy son rapor lo krim, lazistis ek sekirite pour trwazyenm kar lannen 2022, kot in fer resorti ki in annan en logmantasyon 5.3% dan lakantite ka ki lapolis in anrezistre. Bann letablisman touristik i dir lannen 2022 i enn ki'n fini vreman byen malgre bann diferan defi ki zot in rankontre. Sosyete Lakrwa Rouz i dir i satisfe avek sipor ki zot in gannyen e travay ki zot in fer pour lannen 2022. Nou vwar bilten an detay aprezan. Lakantite ka ki lapolis in anrezistre pour trwazyenm kar lannen 2022, zeneralman in ogmante par 5.3%. Bann ka ki lapolis an rezilta zot prop lanket ek patrol osi in monte par 8.7% ant dezyenm kar ek trwazyenm kar lannen. Sepandan, bann ka reaktif kot lapolis in reponn lapel dimoun pour led, li in desann par 12.6%. Biro Nasyonal Statistik in pibliy sa bann rikord dan son rapor lo krim, lazistis ek sekirite pour trwazyenm kar lannen 2022. Lofans relye avek drog ki lapolis in rikorde in plis ki double dan en lespas en lannen ant Septanm 2021, kot ti annan 85 ka, ek Septanm 2022, kot lapolis ti anrezistre 171 ka. Aksidan lo semen ki lapolis in rikorde, li in redwir par preske lanmwatye, sorti 7300 ka an Septanm 2021 pour vin 4500 ka an Septanm 2022. Sa dapre lenformasyon Departman Lapolis ki'n sorti dan rapor Biro Nasyonal pour Statistik lo krim, lazistis ek sekirite pibliye le 30 Novanm 2022. Toulede kategori lofans, setadir krim asosye avek drog ek aksidan lo semen, i bann ka ki'n ganny fer an rezilta patrol ek lentersepsyon zofisye lapolis. Sa rapor in osi pibliy lenformasyon lo lezot lofans ki zot in klasifye konman bann ka reaktif, ki vedir bann ka kot lapolis in reponn lapel dimoun pour led. Sa kategori i enkli bann lofans parey vole, kas lakaz, lofans seksyel, frod, e osi bann pli serye enkli mert, ki an total lapolis in rikord 817 ka ant Zilyet ek Septanm 2022, sa i 10 ka plis ki menm peryod lannen avan. En konparezon ant le de kategori lofans i montre ki bann ka ki lapolis in fer swivan lanket in ogmante, tandis ki bann ka kot lapolis in reakte lo demann dimoun pour lasistans in redwir. Lendistri tourizm in enn ki'n pas dan bokou defi sa dernyen 3 an. Me la ki 2022 in konplete, serten letablisman lo Praslin ek La Digue i dir ki biznes in retourn parey ti ete an 2019, menm si ti annan nouvo defi pour fer fas avek an 2022. Omwen trwa fakter in en defi pour lendistri tourizm pandan lannen 2022. Lannen ti konmans avek en nouvo vag COVID-19, ti annan plizyer restriksyon ki Minister Lasante ti'n met an fors pour anpese ki sa pandemi i propaz plis, enkli restriksyon lo bann viziter ki antre dan pei. Sesel ti perdi son pli gran marse touristik, Larisi, akoz lager ki ti deklanse le 24 Fevriye ant Larisi ek Ikrenn. Evantyelman, laport pour lezot marse touristik ti ouver. Bann ka COVID in desann e an Mars, Minister Lasante ti konmans redwir plizyer restriksyon ki'n enkli lo vwayaz. Me eski sa in met lendistri tourizm lo son zenou? We were pleasantly surprised. We were able to maintain around a 70% average occupancy throughout the year. Bann letablisman touristik ki nou'n koz avek, tel ki Castello Beach Hotel, Anse Kerlan Praslin, ki'n dan biznes pour omwen 15 an, i dir biznes in repran apartir mwan Zilyet, Out, e lannen 2022 in fini avek enn bann pli bon lannen ki zot in annan. I'd like to commend the industry and the stakeholders and the third-party affiliates for toughing it out, remaining sensible in this difficult time, as well as not panicking. We did a good job of putting in place safety procedures and making sure the destination was welcoming and appealing as a safe as well as obviously beautiful place to come and spend a vacation. Sa letan ti kapab overbook tou. Antou nou'n ganny en ta kliyan, espesyalman La Digue, i annan bann lotel ankor in call nou, in dir nou si zot napa lasanm, akoz zot in overbooked. Prezan zot vin la pa tatan. La nou'n reach nou target parey an 2019. Nou'n fini konmans ganny booking pour lannen prosenn. Apre depi 2024 nou'n fini konmans ganny booking. Ler nou ganny bann call from agencies parey Mason, Creole, zot demann nou, zot dir nou bann dat, nou dir zot in fini plen. Lakaz an bwa i zis 10 minit marse sorti kot lotel Patatran pour al ver Anse Gro Ros. I plis bann dimoun etranze ki eze ki lwe enn dan zot de vila tou an bwa. Lakaz an bwa napa otan leksperyans ki lotel Patatran oubyen Castello. Me i dir ki biznes an 2022 ti parey avek an 2019. Quasiment identique. 2019 était peut-être un petit peu meilleur aussi. Oui, un petit peu meilleur. Parce que j'ai senti que beaucoup de gens voulaient venir aux Seychelles par rapport à la sécurité ambiante. Zot dir i koute pour vin par avion. Je pense que les Seychelles ont bien géré le Covid. On a commencé à enlever les quarantaines, c'était important. Et tout ça, ça joue beaucoup, beaucoup pour les touristes. Beaucoup nous le disent, on est bien aux Seychelles. On a des clients qui étaient là en octobre, qui reviennent l'année, qui nous ont déjà booké pour l'année prochaine, en novembre, au moins. Menm pour Treasure Villa ki pe lwe de apartman pa ni menm en an, biznes pe al vreman byen. I baze Marie Jeanne Estate 2, Baie Sainte Anne Praslin. Nou'n fer ekstrememan byen. Even avek nou bann kliyan Seselwa osi, ti annan en bon turnout, ziskan ki nou'n al online an September this year. Letan nou'n bouz online la, nou'n konmans ganny en pti pe plis etranze, me selman avan sa nou ti pe ganny zis Seselwa menm. Napa ni en zour ki nou'n vid, Desanm menm parey. Pour January, so far la nou annan kat zour ki available, me selman I'm 100% sure sa osi pe al ganny pran manke soon. February osi nou'n fini plen. Chez Antoine, baze Saint Joseph, Grand Anse Praslin, li osi i ase nouvo. I ti ouver an 2018 avek sis apartman, kat en lasanm ek de de lasanm. Menm si lannen 2022 in byen fini, i pa'n en parkour fasil. I pe ganny plis Seselwa, en kliyantel enportan, me ki vin avek en lensertitid. Parfwa i annan nou bann kliyan lokal, i kapab call ou, dir ou book sa pour li, rezerv sa pour li. Me selman letan come up Vandredi 3 er, i pou dir ou non, i pe cancel, i pa'n ganny bato, i pa'n ganny isi, i pa'n ganny laba. Ou trouve? So, i vin en defayans pour nou. Akoz nou ti kapab pe pran en etranze an konparezon. Prezan ki letan nou dir, ok, nou dir etranze nou pou plen, me apre sa nou bann Seselwa i pa turn up. So, i vin en defayans pour nou. Nou plen tou le weekend. E bezwen met booking early in advance pour kapab ganny plas dan bann weekend. Me selman letan ou dir la, lo lasemenn, pa telman busy. 2023, i annan enn de pti booking ki konmans antre, me pa parey ki mon ti ekspekte. Ok. E sa bann booking la, booking Seselwa oubyen bann etranze? Ok, booking etranze. Me se parey pour Seselwa, tanzantan nou ganny pour Seselwa. So, cannot complain lo kote nou bann Seselwa. E sa bann letablisman touristik in osi koz lo ki mannyer zot krwar lendistri tourizm pou ete pandan sa lannen 2023. I annan de laspe ki serten i dir i kapab fer touris pa vwayaze, sirtou lo Praslin ek La Digue. Kou vwayaz pour en viziter vin Praslin oubyen La Digue i en pwen konsern pour sa bann letablisman touristik ki nou'n koz avek. Zot dir i koute pour vin par avyon, bato i en pe pli abordab, me serten dimoun i malad lo la, sirtou pandan 28. E apartir le 1er sa lannen, Cat Cocos in fer monte son pri. I osi annan sa form elektronik ki bann viziter i bezwen ranpli avan vwayaz Sesel. Propriyeter Castello Beach Hotel, Hans Hackl, i dir bann dimoun aze i 20% zot bann kliyan e zot ganny difikilte pour ranpli sa form. Each time you apply and you have a wrong application done, you pay another 30 euro. So my friend coming from South Africa, she just paid 90 euro just to comply with the regulation to come here, plus a health insurance which costs another 75 euro. The fares domestically, whether they're on the domestic flight or the ferry across from Mahé, have come up exponentially, and a lot of guests give feedback that they find it quite expensive. And our fear is that most guests will stay on Mahé to avoid €500 return trip on the domestic flight, or 1 hour on the boat. You see, some people get very badly seasick, or they don't want to spend an hour on the ferry. Ki mon pe swiv the trend, konmsi mon pa pe war ki i pou en avenue fasil. OK, akoz i pou annan levy ki, si mon byen konpran, i pou annan levy lanvironnman, bato pou monte, e posibleman tiket avyon pou vin Sesel pa pe desann konmela. OK, so mon krwar nou pou ankor dan problenm lo kote touristik lo Praslin. Posibleman, OK, bann gro letablisman touristik i pou ganny kliyan. Me parey nou dir bann dimoun ki bann backpack tourism, i pou en pti pe difisil, mon kapab dir, sirtou pour bann pti letablisman. For some reason, zot dir ou si zot in vin Sesel, zot pa'n fer en trip Praslin ek La Digue, then i pa apel zot in vin Sesel. Mon mazinen kantmenm i mont en pti gin, still zot pou vini. I annan serten sizesyon pour fer kliyan pli anvi vwayaz lo bann zil e gard zot satisfe. Vila Lakaz an Bwa La Digue i propoz annan en klasman ofisyel pour bann letablisman touristik, akoz bann pwen ki dimoun i donnen lo bann sit enternet pa sitan reflekte larealite. Nous, nous avons 9,6 sur 10 à Booking. Il y a dans le plateau à La Digue des petits établissements bien tenus, propres, tout nickel, hein, et qui ont 9,8 sur Booking. Ça se compare pas du tout à ce que nous avons. Donc ça, c'est parce qu'il y a 10 clients qui ont voulu faire plaisir aux propriétaires, qui ont mis 10, 10, 10, 10, 10. Ça veut rien dire. Un classement national fait par des officiers nationaux, ce serait, à mon avis, quelque chose de très important pour l'avenir du tourisme. Pour nou sort of make up pour sa pri ki pe ogmante, manke La Digue ti kapab ofer plis keksoz dan plas zis lans. Pour nou konmsi diferan avek sa bann lezot pei. Maybe nou kapab fer plis aktivite, zot a reste pli lontan. Me nou, at the same time, mon ti a voudre ki i protez nou zil e i pa detri nou bann lans, akoz i nou main attraction ki atrakte sa bann kliyan pour vini. Nou bezwen mazinen ki zil i pa zis pour kliyan, i pour Digwa ek Digwaz osi, i pour nou, Seselwa. Nou reste lo size tourizm. Quatre Roses li dir ki in remark en rediksyon dan lakantite touris ki'n vwayaze pandan mwan Desanm, e dir ki parey avek Quatre Cocos, i annan en posibilite ki zot fer monte zot pri. En pti pe plis mouvman lo kote Seselwa, me touris i konmans turn out, i konmans en pe very slow opre de trwa lannen oparavan. Tou keksoz i monte. Tou keksoz, tou depans, sipor pe fer monte son lasource pour bet avek. Tou sa la i bezwen, i konpromi dan sa bann keksoz. Si en dimoun pou al donn ogmantasyon son travayer, be kot i bezwen pran lo enn pour li ganny lo lot, akoz kou pour fer loperasyon bato i kout bokou, akoz bato i travay toulezour. Toulezour bezwen annan dimoun la pour deservi sa loperasyon. Nou pas lo en lot size aprezan. Sekreter Zeneral Sosyete Lakrwa Rouz i dir ki zot satisfe avek lasistans ki zot in gannyen pour lannen 2022 e sipor ki zot in donnen dan kominote an retour. I ti pe donn en bilan travay ki sa lorganizasyon in fer lannen pase, enkli travay lo sanzman klima. En dernyen donasyon pour lannen 2022 ki Sosyete Lakrwa Rouz in fer, i en donasyon lavaler 650 000 roupi avek Minister Ledikasyon. Sink, sanitizers pour lanmen, bann materyo netwayaz i parmi plizyer keksoz ki sa lorganizasyon in donnen avek bi asir lizyenn ek sekirite dan bann lekol. Sa enn i parmi plizyer donasyon ki Sosyete Lakrwa Rouz in fer pandan lannen 2022. Sekreter Zeneral sa lorganizasyon, Marie-May Esparon, in dir ki in posib pour zot fer bann tel donasyon gras a sa kantite lasistans ki zot in gannyen. 2022, ankor, nou'n ganny nou en bon pe larzan. Nou'n ganny, menm si COVID in desann, nou'n ganny nou en pe plis ki pros 600 000 ero, i vin 550 000 anba USAID, USAID parey nou dir. Apre nou'n ganny nou 43 000 ero avek Japanese Red Cross. Sa bann larzan in permet nou asiste, par egzanp, Minister Lasante. Nou donn en bon pe lasistans, nivo nasyonal osi byen ki enternasyonal. An gro, selman si nou pou fer en evalyasyon, mon pou plito dir in enn kot nou'n kapab konsolid nou pozisyon konman enn sa sosyete nasyonal oubyen sa lorganizasyon imaniter Sesel ki'n fer e ki ankor pe fer bokou keksoz pour lakominote, bann dimoun ki dan bezwen. In osi enn kot nou'n konsolid bokou bann relasyon ki nou annan lo nivo nasyonal avek gouvernman, konman en oksiler avek gouvernman, sirtou bann diferan minister ki nou travay avek. Apre osi, menm ankor lo nivo enternasyonal. En lot size ki Lakrwa Rouz pe antreprann an kolaborasyon avek Minister Lanvironnman ek Sanzman Klima, se travay pour devlop en kominote ki pli rezilyan anver sanzman klima. Zisteman, reprezantan Lakrwa Rouz in partisip akote gouvernman dan dernyen some mondyal sanzman klima, COP27, ki ti fer an Novanm. Wi, napa bokou sosyete nasyonal ki'n ganny sa loportinite pour al partisip akote zot gouvernman. E sa i fer ki nou pe koz menm lavwa lo kote nasyonal, lo kote Sesel. Gouvernman i annan son plan e nou, nou la akote zot an term sanzman klima. E nou, 2023, nou pe swete rod plis lasistans pour minister, osi byen ki lantrennman osi ki ava enkli ladan, pour nou war ki mannyer sa lenpak sanzman klima, ki kantite i anmennen lo pei e ki bor sak dimoun osi kapab ede pour fer sir pour dir sa size sanzman klima i enn ki nou kapab deal avek, nou kapab fer fas avek. Baze lo bezwen ki annan, target i ki tou dimoun, enkli bann ki pli vilnerab, ki nou dir pli vilnerab, kekfwa zanfan avek bann zenn fiy, tousala i ganny targete pour asire ki nou annan nou en bon group for, nou annan nou en pei ki for, en group dimoun ki for, ki kapab debout lo zot lipye. Tou resaman, Nasyon Ini in pas en rezolisyon pour ranforsi proteksyon bann travayer imaniter, sirtou dan bann pei kot i annan konfli. Madanm Esparon in koz en pti pe lo la osi. Nou swete ki diskisyon i kontinyen e ki nou, konman bann sosyete nasyonal, e mon dir nou, kantmenm nou Sesel, nou pa dan lager, nou pa neseserman santi sa bann menas ki pe pase dan pei deor kot i annan lager, konfli, me selman ki bokou plis pei, par egzanp, i respekte sa bann lalwa, akoz nou annan sa ki nou apel sa international humanitarian law, ki kouver proteksyon solda, sivilyen dan letan lager. Mazin byen sa laspe imaniter, human right, so proteksyon lavi imen, dimoun i ganny trete byen, prizonnyen, tousala i devret annan sa laspe imaniter ki antre, kot zot ganny proteze, zot basic rights pa ganny abize. Nou pran kontinyasyon bilten. Nouvo langar kot dimoun i esper bis Mont Fleuri in ouver ozordi. Sa i en kolaborasyon ant Lazans Transpor lo Later e lafanmir J.S. Pillay. Se pti zanfan J.S. Pillay ki'n finans sa langar bis e in ouver ozordi, le 2 Zanvye, dat nesans defen J.S. Pillay, son granpapa. Sa proze i parmi plizyer proze ki SLTA pe fer pour amelyor sirkilasyon trafik Mont Fleuri. Sa bus shelter in ganny fer pour ranplas sa enn zis akote kot roundabout pe al ganny konstri. Se Jotimani Pillay, madanm defen J.S. Pillay, ki ti devwal plak pour ofisyelman ouver sa nouvo langar kot pou esper bis Mont Fleuri. Sa langar i pour dimoun ki pe esper bis pour al ver sid. I obor site, pa lwen avek sa enn ki ti deza la, ki pou bezwen ganny demoli pour fer plas pour konstri roundabout. Sa bus shelter in sponsor par pti zanfan J.S. Pillay, Raj Pradip, ki'n fer sa zes an loner son defen granpapa, e sa ti osi swe son granmanman. Mr. Raj Pradip Pillay, who sponsored for the bus shelter, he was raised by Mr. J.S. Pillay and Madam J.S. Pillay. So he just wanted to do something in honor of his grandfather on his birthday, especially when his grandmother has come back after so many years. They've always wanted to give back to the community that has given so much to them. So I would just like to say from our side, this would just be a beginning. We'll definitely do everything that we can from our side, everything, anything that we can towards the community, towards Seychelles. Sef Egzekitif Lazans Transpor lo Later, Parinda Herat, ladministrater distrik Mont Fleuri, Steve Noel, e MNA sa distrik, Michel Roucou, ti prezan kot sa levennman. Parinda Herat in eksprim gratitid pour sa bon zes ki J.S. Pillay in fer pour distrik Mont Fleuri e dir ki sa i vin a en bon moman la ki proze roundabout in konmanse lo sa krwaze semen obor site Mont Fleuri ki konekte semen Rive Jumeau avek semen Forêt Noire. Sa avek bi fasilit sirkilasyon trafik dan sa landrwa. Lafanmir Pillay in apros nou letan nou ti pe fer sa proze pour zot sponsor enn sa bus shelter ki nou pe konstri. So it was the opportune time, e nou osi nou'n welcome sa. E i tir en pe burden lo gouvernman osi, sa bidze ki nou bezwen mete pour proze. Sa bus shelter li menm in kout 115 000 roupi. Lo nou kote, nou happy avek sa sponsorship ki zot in anmennen. Lo kote proze li menm, bus shelter, parey mon'n eksplike, ti deza la. So, i pa ekspekte afekte sa layby bis ti deza la. I en landrwa ki en kantite dimoun i servi, sirtou apre travay pour zot monte. So, i en bus layby, bus shelter ki vreman enportan. Me i annan konsern par manm piblik ki sa roundabout pe fer tro pre avek bus stop e zebra crossing ki kapab petet afekte sirkilasyon trafik. Dan tou proze semen ki nou fer, nou bezwen enkli lakominote an antye, sort of all road users, annou dir, en. Alors, nou pa pe mazin zis transpor, nou bezwen mazin road users. E i annan pyeton, bann bus commuters, et cetera. So, dan nou bann proze, nou bezwen enkli tou sa bann konponan. E wi, serten keksoz parey zebra crossing, bann landrwa kot transpor i bezwen arete, i anmenn serten difikilte pour flow trafik. Me selman nou, nou pe design li dan en fason kot bis i bezwen, i park an deor semen, i pa pe park dan semen, lezot transpor i annan lespas pour zot pase dan sa bann lane. So, i pa pou afekte trafik dan en fason negativ, me selman i pe anmenn sa servis kot pyeton i kapab koup semen safely e bann dimoun ki pran bis osi, i annan en landrwa konvenab pour zot asize dan letan lapli, soley, et cetera, pour zot pran bis. Sa i vedir ki manm piblik i kapab aprezan debarke ou esper bis kot sa nouvo langar. Parwas Sent Antwann Anse Etoile in ganny li en nouvo lasal parwasyal. I en batiman ki ti'n pour ensi dir abandonnen, me ki'n refer an antye par lakonpannyen konstriksyon Herman Maria. Levek dyosez katolik ti ouver sa lasal parwasyal bomaten. Menm avan ki legliz Sent Antwann de Padoue Anse Etoile ti konstri, sa batiman kot nouvo lasal parwasyal i ete ti egziste. I ti ganny servi konman en lasapel pandan en kantite lannen ziska ki legliz Sent Antwann ti konstri. Me dimoun tou dernyerman i rapel sa lasapel konman en batiman avarye ki menm dibwa sorti dan twa anler ti pe tonm par bout ater. E la en desizyon ti pran pour pa les sa batiman tonm plis an rin, fer keksoz di byen avek. Dès que je suis arrivé ici Anse Etoile, Monseigneur Denis Vié m'a confié avec la communauté de réhabiliter ce centre. À ce moment-là, OPM nous a donné comme un fonds 28 000 dollars et on a budget dans la paroisse, à ce moment-là, à peu près 700 000 roupies. Alors, on a arrivé jusqu'à présent à réhabiliter le centre et puis c'est ça, fini. C'est pour cela qu'on va inaugurer aujourd'hui. Apre plizyer mwan travay rekonstriksyon par lakonpannyen Herman Maria, levek legliz katolik, Monsenyer Alain Harel, ti ouver sa nouvo lasal parwasyal dan prezans pret laparwas, bann relizyez ki reste dan distrik, en group pelren e MNA distrik. Swivan sa, ti annan sa zes senbolik kot konstrikter Herman Maria ti ouver laport e remet lakle sa batiman avek legliz katolik romen. I ti swiv par en benediksyon andan e enn de pti parol par Monsenyer Alain Harel. Une salle paroissiale, c'est une salle où les habitants kapab zwenn pour parler de ce qui fait zot lavi, lavi zot fanmir, lavi du canton, lavi de la société. Okenn size pa tabou. Me nou ekler sa lavi la avek la parole de Dieu. Et c'est là que ça devient une salle paroissiale. Ça va et vient entre la vie et la parole de Dieu, entre les événements et ce que l'éclairage que Dieu nous donne à travers sa parole. Nous prions pour que cette salle soit vraiment un lieu de rencontre, un lieu de partage, un lieu d'écoute de la parole et donc un lieu où la fraternité va grandir. In pran omwen 3 milyon roupi pour refer sa batiman, remet li an bon eta e fer li byen zoli avek menm en pti latous larsitektir kreol. Apard sa 1.3 milyon ki parwas in gannyen avek premyerman en lorganizasyon katolik Rom, OPM, e dezyenmman kontribisyon bann parwasyen, ti mank ankor en bon pe larzan pour fini non selman premye, me osi dezyenm faz sa proze. Se la kot lakonpannyen Hermann Maria ti deside donn sa 50% finansman ki ti manke, lakonpannyen in osi fer tou louvraz rekonstriksyon. E se lo sa not ki mon pou termin bilten pour sa Lendi swar. Reste avek SBC pour larestan bann progranm. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.